Oh, dari Pak Iher jadi papanjang kalagun ko katu bajawai gayong pasabik kapakai urang laban ko indak bana ado urang gaya tanam ado atau indak orang gaya tanam di siko dan Pak Iher tetap katibo jo kalau hitam Bang Karim dari kalau hitam salung tetian nasuk Bang Karim maju ke buku sarto mak buyong seru duduk jauh mana tu ada Jepang jadi papanjang kalagu nariko sebelum endang katit kane jelah lapan balik sampaikan mana aku punya jauh pesan dari koleng cici aja bila lo juga jual apa Ay nanabagura, ay paling kalusuan. Lahiran ni, ay rombongan ang kini. Kalau padenang ragayu tanam, at orang situ jua. Bantu nak kalaku, bayi RPTV su apagi. Kalau orang kayu tanam, badendang darang ngasih tujuan. Bantu anda kalaku dek bayar PTV su apagi. Oi mama raja dekati suruh membayar utang. Utangannya kadenai lun lansai sampai kini ko. Oi lai kini dagang sakato datang. Ko indah anak kandung nyoba dendang nyo indah kamu ko. up dari Mak Datuk Raja Imbang seri duduk jo kalau hitam sarato Bang Karim masuk SMS Pak IR sebetako kebakai Mak Datuk Raja Imbang ko indak pernah ada orang ke tanam di siko ditukar jo loban baa kiro-kiro ya kata loban pada up singkik saja katu berjaya gama sabik loko dari kalau hitam Bang Robi sarto Mak Legang tanyo kebakai loban sia non kandung dan loban cak jajan lewat ya up penyambung pasan dari Madatuk Rajimbang Jakob batu aja kecil Madatuk Rajimbang walaupun tidak ada dan SMS kaliau kok indak mana ada orang setuju indak na datang raga kita tanam loban na doan kacameh ya up dari Majap itu loh saluang tetinasuk dan ketik jeromongan menyampaikan ke buku Allah tu dibaca ujo itu loban itu je pesan dari Majap tarik Oi baapun lo dekati ndak akan dibaca. Tigo hari kang basuo nyoba janji juo. Kapaso menuntui denai aganyo. Laka barati apulo naneten utanganyo lumbai ajuo. Ma itu bana kini denai bakato lupo denai. Maso dagang asakato alamat tiraso karena labakan yang duduk jawa dia ipa ba itu pasar kadagang asakato lagale hilang maalenggang indah adaan. dari dagang sakato seriam jadi ya gepeng kan kojo baru bisa tembak gap panjang kalagun itu jangan dikecek-kecekan kami wadu hukum tirasuka ingin buktikan ya tarik up balegang
Mak lenggang yo tabi ragu lo kah tolong rika jalikan malam gini ko siapa minan dagang sakatu sebab mak lenggang tak tahu do biko tagan dulu ada mak lenggang juga ya lanjut. Duduk ama lenggang onde di nanelo nande dason cana bamandong ajuwo sajarang padang adata kalaki jorang solo nandagang sakato amati kaso candonyo sajarang padang adata labalaki jorang solo tinda adola mak lenggang oh itu irasonyo ne putra bangsu dae pidangan kana pulo de mamarah mai marajoin pangalai tiba jiko kakak ambon gini onde dibaca di rumah bana laka jale tua kanyong bulan Agustus dah sawir kakak ipa barale pulo nganan kakak adenai barale aganyo lai kata udah sawir ronde aganyo urang rumah dah sawir kabarale kadang pulo aganyo kanda kalau ipa bangga karime di bari jua dedakat tidak ada meraca balai tibo Up. Dari daat dakati saratu mak sawir sermok 22 dalem mak rajab jokakon di papanjang kalagu niko endang sana bule iku yo batanyo serius daat ke kendang go ya pamenan endang kini ko siapa nandang tolong jalikan mana nak jan aro-aro ini di sabelada ada banonde pamenanenyo kalau indah picayo suruh inyo kini kamu ko oi nande da sonada warada amada itimatibo deda lenggang abang romi bangan tenalai pulo di mama ramai marajoin bangalai tibo de apa buyuang dai timado up. Dari daam mak pendeku siriang jodawar papanjang kalagu niku endang jelah kate balik rancana kuku endang malam goyang kalau memang iyo labanan punyo endang abialah kuku saja di kami dari tua muda dalih pintu mulo da kati sarto daat masawir jo mak jab jo di papanjang di kami yu pajali jalin dang dia di sabalah daat konon ma bana siabana namu nyo gini konon pamenan endang tolong jalikan mana air oi nana deda tangan sama lama nanako lai nyorami pagurau tibon deh kini ko dakat tibana onde tasabuila namoti papanjang juola onde kini kamu ko Allah jale iko siso pire dari daam dulunya pa ade lalu koda ama pulo kini ko indah tungguan nana bata nyoti sama lama ko tolonglah jaweti tanyo orang padang karambia ko la jale tuo mudo bata
Sebentar dangka, endang kati. Dari dakati Jerman papanjang kalagun go katijulah endang balik singkit pasan dari calon imam endang dakati kan kojo dan disorak-sorak mana dake non rami gondang sagan dua malu wa jemaah jabagai ya up. Baik itu dari Mak Lenggang barmi sarto dagang satu rupanya banyak orang mamirik di sekobak rasun dak kamacepai kami malam go dengan lau go ya kami cari lain lain lu kok lain kalake pirek kami di lapik dan lain kok indah yo laki buku kami kemari wil ya Mak Lenggang terima kasih kawan dagang satu kami terima kasih banyak lanjut Oi mama raja batolong aja welah kamu kong kata kalau tambang bangga karima di bari jual Oi deda iti meraja bahkan dalam pulang Oi nandeda sonada warada ama baitu pulang Oi nandeda ada dasawir Pak Buyong tiba Dari Pak Rajab, Tua Muda Andales Salung Titian Nasuk menyampaikan pesan kabuku kati jolah endang gak sana bulet tolong sangkian mana ada kati sayang di jembatan ya. Tarik. Allah dicubuk tinggi bamnya ain nak kepalo endang tik onde sakit jual Allah dirintah tuo mudo kanan lain batamu ati juo mangko kace kanyong Allah dicubuk tik karintah kanan lain batamu ati mangkonde kace kanyong Pesan dari Mak Sawir melalui daat dakati Jerman jadi papanjang sesudah endang boleh tikam di nandujung sama tukang sandung ya. Tarik. Sana bolehlah naniko kati kepesan dari Pak Sawir melalui daat Tua Muda Andales bitulah dakati juga kawan dia sangkian udah di jembatan pesan dah Sawir. Sumpah manja
daat di coba tu dasawir, dasawir, dasawir. Nih orang ini baliknya beja bego ya. Ya Karim. Dari kalau hitam melalui Bang Karim, Siriang Mak Buyong, Papanjang Bedet, coba belum nak kadi jolong ke pasan kalau hitam. Sambil kami menunggu karena senak je lagu sesudego. Up. Sebelum kandak kalau hitam kate melalui Bang Karim sebatakut dari tua muduan dales serta Mak Sawir sembangan dah ketik mak jap jodaat papanjang kalagun ko kate julah nombor jeputia kembali ya. Sangkut jelah udah sawir balik dari jembatan sekedar informasi nanda sawir ko lah ampe tahun lalu di Batang Jambu wah ba kira-kira dek sari mana ya. Situ je lah mak lalu mak jangan pindah-pindah kecilnya. Berarti kalau itu pantun sari mana indak jodoh sari mana jodoh sawir nampak dia. Jokok jodoh muda dalih bagi kira. Basuruh aja lalu depan Abu Walia. Dari ayah Iher baik blok kalau itu agak-agaknya setuju dua lera tapi di Batang tapi di Batang Jambu jo berarti tidak jodoh jo apa Iher bahannya dari mana up Batanyolo tua mudo kepakai sari cek lenda ambok-ambok saja bagian ke tua mudo sebut kembaan itu nenek tigo kawan jo dek tua mudo dan legua sahabat kami ada ya janganlah di Batang Jambu di studio di bawah rumah bawah Batang Jambu itulah.
Selamat datang perguruan panggung. Pos raso-rasonya netiko le samo identitasnya cuma sawir goya bak raso-raso ka sampai bidua kas bak raso sampai bidua kas ya katanya sa balik neti sawir ya. Batanya lo daat ka pakai mintuo cie ya non ma benar non anaknya di sekolah gini kuat di dak do kenal di daat dia anak mintuo non ma sama datang lampu tembok. Naik ke masa neti jangan bego-bego dia neti luri-luri saja lah papanjang balik dari abangmu abang sawir